муораҕа. Быраһаай, кэриэспин көрдүм мин киэҥ ньуургун, Көҕөрөр долгунун кырылаан, Көбүөхтүү түллэ оонньуургун. Арахсар тапталлаах доҕорум ааттаһар саҥатын курдук, эн баалын санньыардаах дорҕоонум кэриэспин мин ситэн турдум. Сүрэҕим муҥутуур баҕата эн таас биэрэккэр мэлдьи мин кэскиллээх санаабар баттатан кэмэ суох мунчаарар этим. Мин таптыырым эн киэҥ килбиэҥҥин, эн ыар тылгын дириҥ тыаскын, эн чуумпурбут киэһээҥҥи кэмҥин кыайтарбат кыйдааннаах тыалгын. Муҥутуур уорганы кистэммит балыксыт дьоннор паарыстара аллаах айаҥҥа тирэммит, эн уор буурҕанан дьааһыйталаан үөр харап үөскэр тимирбит. Кыайан кэннибэр хаалларбатым, эн салгыппыт таас кытылгын, ыраахтан айхаллыы барбатым, күүрэр баалгынан утаарбатым, мин поэттардыы уус тылбын. Манньытан күүппүтүҥ миигинэн, мин сыапка мөхсө турбутум, туолбутум дохсун имэҥинэн, бу таас биэрэккэ хаалбытым. Туохпун аһыйыамый, билигин хараҕым ханна хайыһар, субу киэҥ куйаар киэлигэр сүрэҕим биири сайыһар. Ол албан аат хоруола буолбут биир очуос, киниэхэ бар дьон киэҥ кэриэс ахтыыта уоскуйбут, ол самныбыт Наполеон. Ол кини ыар муҥтан өспүтэ, кэнниттэн соһуччу бааччы эмиэ биир сүр биини сүппүтэ, эмиэ тылбытын тыыннааччы. Киэҥ сиргэ кэриэһин кэбиһэн өлбүтэ көҥүл киһитэ. Муора, дьалкый, күллүргээ, ол эн тойуксутун буолар этэ. Кини эн тыыҥҥыттан тымырдаах, эн курдук уора бараммат. Муҥутуур бодолоох санньыардаах, эн курдук бардам баламат. Киэҥ сир суйданна, бу баарбын дии, ханна гынаҕын, акыйаан? Киһи дьылҕата барыта биир, ханна дьол баар буолар да, кэтиир, биитэр үөрэх, биитэр тиран. Быраһаай муорам, умнуом суоҕа, эн барҕарбыт мааны ньуургун, кулгааҕым өрүстэ туруоҕа, түүн ахсын эн тыаскын-уускун. Тыаларга, куурбут хонууларга мин эйигин мэлдьи көрүөм, эн тааскын таһымныыр ууларгын, күлүккүн, күлүммүн сөҕүөм.